Lukurokni saiyo sanna bagwi ang kisa nangmani hwnkhe. Oh. Bo bahai nini sori hai wngmani da sakha? Bwswk rok balok khna bo? Ang 1.5 bosor wngwi tongkha. Doctor rogo nwng na naijak kha? Doctor naijak kha. Tam rok hinwi sa doctor naijak phuru khe? Doctor rok ano kunu jinis saya, sudu thyroid hinwi simi sao. Tei kunu saya da? Hwnkhe nono bithi chamani pore bithi rok borok rw rohorkha? Bithi hokma se bithi jaga se bari. Oh, borok je swimani bai no bithi paichamani abo tei baro ta? Oh, boro boro nwng thangwi naijak kha? Agartala bo naijak kha, Khowai bo naijak kha. Hwnkhe tabuk je nono je nini mo sak hamya tongmani bagwi nwng Tripura hasteni joto lukurok kha gwnang maya nwng tam kok sanai? Ano kha gwnang maya gwnang rok kisa chubachu sanjak ta ang naijaknani banchina muchungo, ani bwsai bo kwrwi, ani bwsa masa ang thwi thangkha, ani bwsa sabai tongnai, samung si khaijao ang. Nini bwsai thwimale bwswk rok balok khna? Ani bwsai thwimani, ani cherai 6 bosoro thwimani, ta ani cherai 13 bosor wngkha hwnkhe. Hwnkhe nini nukhung rok khe tabuk sabo chalogwi tong obo hai? Ang kosto khaino iko chala ani cherai bati rok bogo. Nini cherai bati rok bogwi cha tongjak na? Jaga kisa tongo bo phalwi naijak kha. Kwrwi kha. Ani cherai ma poriliya school. Bwswk jora porikha nini cherai? Class 9 no. School ma thangliya ta. Class 9 jora pori yakarwi ma rikha ta na? Iko school bondo hwnkhe porikha, porikha o simi thangwi rikha. Poraiwi ma poriya kunu bwlaiya. Ang omono kisa chubachu rok sanjak, ang banchina muchungo ani bwsa. Nono agi rogo je nono kamini member chairman kebo nono phaiwi rogo chuba chubakha? Ano kamini member chairman do chubaya, iko oroni no Gautam bo ano chanda rok khaiwi ano rang rok rikha, o bai ang doctor naijak kha. Rajesh Tripura bai. Oh, hwnkhe tak tehe nwng mane doctor kaham bai naijakna bagwi lukurokni chubachu santa. Baire rogo kisa thangwi naina muchungkha ta. Oh. Nwng bo buhai kheno sak ham mane kaham khe tongna muchung hai ba? Ang khwtwi phenai phenai ma yoklai tongo. Bukhuk rok tight tight, khwtwi rok ani omo bukhuk rok jotono tight tight tongo, yakung yak rok jotono tight tight khe dukhlaio. Oh, nini nongni ration card khe APL de BPL? BPL. BPL na? Oh. Hwnkhe pison bo para hwnkhe tamo para mung? Champahor, Nailabari. Oh, Champahor Nailabari na? Bo ponchayat bai khopjak? Chwng pochim tok chaya ponchayat si. Oh, bini mung khe? Ani bumung Nibarani. Oh.